Wonderful. Okay, well, hello to all CIM colleagues in Thailand. I apologize for my English. My Thai is terrible. It doesn't exist. I'm going to give an overview of I think some of the important things to understand about managing the power grid modeling with CIM. And I think these will complement the presentation that you just had. I hope so. เชื่อว่าสิ่งที่อธิบายต่อไปนี้คงจะเสริมสิ่งที่ขาดอาจารย์ดร.ชัยยันได้อธิบายคร่าวๆไปแล้ว yes so managing the power grid is an integration problem, and that's the way I'm going to talk about it here. But first, in these first couple of slides, I want to talk about integration from a general standpoint rather than from the grid specifically. So about 30 years ago, if you looked at most utilities, departments had standalone departmental applications, and they didn't talk to one another. It was very clear that the next major phase of automation was going to involve connecting these islands of automation because there was too much duplication of effort with individual departments, and information needs to move between departments. 30 years later, we have learned one thing. Integration is very difficult and very expensive. And I'm sure that you are finding this out in Thailand just the way everyone else has. There are, of course, a lot of differences in individual connections in terms of the difficulty of making connections. But what is really extremely hard is to organize and maintain many connections over time. And I would add, so that those connections form a complete enterprise solution. We pretty much know now that integration will never be easy. There are no really simple answers. But integration is necessary, and over the 30 years, we have learned better ways to do it. And one of the things that we have learned in that process is that there are very large cost and productivity differences between well-organized integration and ad hoc integration. By ad hoc, I mean one at a time sort of patchwork solutions. Okay, I give just return to the thank you a very short translation ผมจะขออนุญาตใส่ภาษาไทยไปตอนท้ายของหน้าเพื่อจะเสริมส่วนสำคัญนะครับจริงๆผมไม่พูดอะไรเพิ่มเพียงแต่ว่าอยากจะผมรู้จักเจมา10 กว่าปีก็เลยอยากจะเน้นว่าส่วนไหนที่เราเน้นจริงๆก็ใส่มาแล้วเป็นสีแดงข้อสำคัญก็คืออันที่1อย่างไรไม่ใช่เพิ่งเริ่มหรอกความจำเป็นในการใช้ข้อมูลปิดโมเดลร่วมกันสายส่งสวิตช์นี้สวิตช์มันมีตรงไหนต่อครับตรงไหนบ้างมันเปิดหรือปิดอยู่มันมีความจำเป็นแน่ๆมันมีมานานแล้วแต่ว่าการเชื่อมโยงให้ข้อมูลเพื่อให้ใช้ข้อมูลร่วมกันเนี่ยเราก็ค้นพบตั้งแต่30 ปีที่แล้วว่ามันไม่ง่ายและยากกว่านั้นสมมุติว่าฉันส่งข้อมูลให้เธอแล้วการจะรักษาให้ข้อมูลเป็นปัจจุบันตลอดยิ่ง
มีความพยายามมากมายในการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างซอฟต์แวร์เพราะว่ามีสองแบบที่ความพยายามที่เขาเรียกว่า well organized ที่เขียนไว้นะครับกับพาร์ทของก็คือให้ไม่จำเป็นสักคนมาเขียนส่งข้อมูลทันทีเขียนเวลก็เสร็จอันนี้เรียกว่า ad hoc ถึงไม่ well organized ส่วนใหญ่มักจะอยู่ไม่นานอย่างไรก็ตามการเชื่อมโยงเนี่ยมันยากและต้องใช้พลังงานต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูง Yes, Jay. Next slide. Yes. So, why is integration difficult? There are two big reasons, or sets of reasons: technical obstacles and organizational obstacles. I will list some technical obstacles first. The most basic one is simply that departmental products were not designed to talk. Typically, departmental products date back to departmental-only solutions, and they did not worry about a common way of describing power grid, for example, or any other business aspects. So they did not have a common language, essentially, that they were speaking. So it means that you have to develop a common language. And this, of course, is one of the main things that CIM does. The second thing that I would name as a technical obstacle is that patchwork bilateral data exchanges are a very tempting trap. It is much easier to just say, I'm going to worry only about sending some information from system A to system B and solve that problem and not worry about all the other exchanges that are needed in the organization. But when you do this, there's no coordination, or coordination is much more difficult between the elements, and you, in my experience, always wind up with a relatively disorganized and expensive overall solution. The third main reason, technical reason, is that doing the really good job of integration requires some fairly sophisticated design to minimize overall life cycle costs. And this is the area that has really taken us a long time to understand. But we need things like a global approach to identity mapping, so that we know in all of our systems when we are referring to the same transformer or the same generator. We need an enterprise information architecture that is the map of how information should move through the organization. We need an interface architecture for building the interfaces that applications use to communicate, building those in a way that allows, for example, new versions of products and standards to be accepted in a reasonably cost-effective way. Those are bad enough, difficult enough, that is, but the organizational obstacles are often the hardest part. When you are integrating, you're talking about dealing with mutual solutions among many departments.
And the more departments that are involved, the more difficult the discussion is. It takes high-level sponsorship to make sure that to keep everybody talking and working on the problems. All the way through the process, costs are much easier to see than benefits. And management simply has an easier time understanding individual patchwork solutions than a comprehensive integration architecture. And all of these things contribute to difficulty in achieving optimal integration. Jay, your voice is very clear and very slow. I think they can catch up. And just add in Thai a little bit. เนื่องจากคุณเจพูดช้าแล้วก็เคลียร์ชัดเจนมากสำหรับผมได้ยินชัดเจนดังนั้นอาจจะไม่ได้แปลอะไรชัดเจนนะละเอียดนะสรุปก็คือว่าการเชื่อมโยงมันยากเหมือนเมื่อกี้นะครับมันมีทั้งด้านเทคนิคซอฟต์แวร์ที่เราใช้อยู่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทำงานร่วมกันหรือรับส่งข้อมูลระหว่างกันและทางขวามือก็คือทั้งด้านองค์กรมีหลายความสนใจหมายความว่าองค์กรหนึ่งก็อาจจะดูข้อมูลแบบหนึ่งหน่วยงานย่อยไปในหน่วยงานนะครับก็จะแทนให้เชื่อมโยงกันได้เนี่ยผู้บริหารที่จะต้องว่าการเชื่อมโยงไม่ได้ง่ายใช้เวลานานการรักษานโยบายเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงได้จริงเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานาน Yes, next slide please. Okay. So moving now to grid model management. Grid model management is an integration problem and has all of those challenges that we just went through. This electric utilities, this is a sort of uniquely challenging integration problem. The essence is that accurate analytical modeling of the power grid electrical behavior is required to plan and operate the grid. And the analytical models are required in many stages of planning and operating the system. Whenever new construction or new operating plans are proposed, they have to be modeled and studied. These models are large and complex. They are required for both present and future states. The grid is continually changing as new projects are planned and new construction occurs. So you're doing design and operation and everything all on a running grid. That's very unusual in the industrial world. There are many different analytical applications that require representations of the grid. Information of analytical significance comes from multiple sources. So it's not just within your own department. There are different departments in the utility that are involved in this process. And it's not even different departments. It can be different operating divisions, and it can be other utilities operating in the grid. โอเคสำหรับสไลด์นี้นะครับพูดเรื่องว่างานในวงการเรางานในวงการไฟฟ้าเนี่ยอุปกรณ์มันเยอะขึ้นปัจจุบันมีชาร์จสเตชันสำหรับรถ EV มีอื่นๆอีกมากมายคือมันซับซ้อนขึ้นโดยทั่วไปกริดโมเดลหรือว่าโครงข่ายข้อมูลโครงข่ายระบบไฟฟ้าเนี่ยมันจะจำเป็นที่จะต้องไปวิเคราะห์ว่าเรื่องสมมติว่าเรื่องไฟตกมันเกิดจากเหตุผลอะไรแน่แต่ก่อนพอมันซับซ้อนเท่าไหร่เนี่ยมันก็ใช้ประสบการณ์เดาเอาได้บ้างถ้ามันซับซ้อนขึ้นโดยเฉพาะที่มีอินเวอร์เตอร์ขึ้นมาเกี่ยวเนี่ยโซลาร์เซลล์ขึ้นมาเกี่ยวเนี่ยแม้แต่เดิมแดดแรงๆอยู่พอมีเมฆเข้ามาปุ๊บมันวุบเลยได้ข้อมูลที่รายละเอียด
วงจรไฟฟ้ามีรายละเอียดพอสมควรดังนั้นตรงนี้ตัวส่วนสีแดงก็เลยบอกว่านับวันโดยวงจรไฟฟ้าที่ละเอียดที่สามารถเอาไปวิเคราะห์สามารถเชื่อถือได้ผลการวิเคราะห์ที่เชื่อถือได้เนี่ยเริ่มจำเป็นมากขึ้นเหลือเกินก็จะเอาข้อมูลระบบไฟฟ้าข้อมูลโครงข่ายระบบไฟฟ้าที่มีอุปกรณ์มากมายจำนวนมากและมีความซับซ้อนเนี่ยทำให้มันถูกต้องแล้วก็สามารถแชร์ใช้ร่วมกันเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาใหญ่เพราะมันทำไม่ได้ง่ายแต่ก่อนมันมีปัญหาซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่เมื่อเกิดเหตุการณ์ประมาณว่าพวกเราเชื่อว่าวันนี้ทั้ง3การไฟฟ้าต้องอยู่กับเราจำเป็นจะต้องใส่ข้อมูลที่ซอฟต์แวร์นี้อีกซอฟต์แวร์หนึ่งก็ต้องใส่ด้วยคนอีกซึ่งทำให้ปริมาณเลเบอร์หรือปริมาณงานที่ต้องใช้ในเรื่องนี้มันเยอะที่เพิ่มใช้เยอะเท่าไหร่นั่นเดี๋ยวเราจะเกิดขึ้นดังนั้นการให้ได้มาซึ่งข้อมูลที่สามารถนำไปวิเคราะห์ได้เนี่ยมันยิ่งยากขึ้นทุกวันทั้งการบริหารข้อมูลผลิตเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะครับในหลายมิตินะครับซิมคือคำตอบนั้น yes Jay next slide please Okay. So grid modeling is now vital to the smart future grid. So if we go back a bit in time, it used to be that analysis was a planning activity with relaxed time constraints and often relaxed accuracy criteria. So, for example, we used to do transmission planning studies, and we did them with power flow using bus branch models. We don't do that as much anymore. We work more at detail level of nodes and breakers. And beginning in maybe the late 80s, transmission operations became increasingly dependent on analytical functions like state estimation and contingency analysis to achieve reliability. And then more currently, with the smart grid is essentially an idea that's based on automation of the lower voltage distribution grid. And along with that, we're getting analysis being pushed down into the distribution operations center and more into and more sophisticated planning analysis of the distribution grid as well. So what we see is an ongoing trend of ever increasing dependency on analysis, and that increasing dependency on analysis means you need modeling, and these three things happen. Grid modeling is a critical business process, not something that happens in the back room in the planning department. Grid modeling is detail increases, and accurate grid modeling must be produced in real time as they occur. So if you have analysis going on in the operations center, you have to have current models maintained there. All of this leads to the idea that you have to automate, you have to be able to automate grid data management processes in order to meet requirements for timeliness and accuracy. And these requirements mean that we've got to be much, much better at creating integrations or complete processes for building and using the analytical data, and those processes need to be
essentially they need to be automated so they work all the time and work on a timely basis. Okay. เนื่องจากเมื่อกี้นะครับนับวันเนี่ยยิ่งเป็นสมาร์ทกริดด้วยแล้วเนี่ยหมายความว่าในกริดมีอุปกรณ์ที่สมาร์ทขึ้นเรื่อยๆคือมีคอมพิวเตอร์ฝังอยู่ในนั้นเรื่อยๆแม้แต่มิเตอร์ก็ยังเป็นสมาร์ทมิเตอร์พอเป็นอย่างนั้นเสร็จข้อมูลโครงข่ายระบบไฟฟ้าเนี่ยมันไวทัลคือมันจำเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มเมื่อกี้ก็มันแต่เรื่องจากเมื่อกี้นะครับจริงๆไม่ได้เริ่มวันนี้ตั้งแต่30 ปีที่แล้วนะแต่พอความจำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลโครงข่ายระบบไฟฟ้าที่มันละเอียดและถูกต้องเนี่ยพอมันจำเป็นต้องทำสุดได้ไหมครับเอามาลอกๆไม่ได้มันต้องแน่นมันต้องตรงไม่งั้นข้อมูลไม่น่าเชื่อถือพอที่จะปฏิบัติงานเชื่อถือมันได้การทำให้ข้อมูลกริดโมเดลมันถูกต้องงานที่มันซับซ้อนเนี่ยมันกลายเป็นงานที่ใหญ่มากเมื่อกี้เขาใช้คำว่ากริดตัวแดงตัวแรกนะครับการบริหารข้อมูลกริดโมเดลเนี่ยกลายเป็น process ที่ข้อไม่ใช่งานที่พักที่ลงไปเข้าห้องน้ำสำหรับทำแล้วเสร็จเลยผมจะเล่นมาเขียนนะครับก็คือมันเป็นงานที่ใครรู้ว่าจริงๆไม่ใช่งานง่ายและตัวแดงตัวที่สองครับนับวันโครงข่ายระบบไฟฟ้าที่เราต้องการเอามาวิเคราะห์เพื่อการปฏิบัติงานหรือเพื่อการวางแผนก็ตามเนี่ยนับวันมันจะมีรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นและที่สำคัญถ้าเกิดใช้เวลาในการปรับปรุงข้อมูลนานมันก็ไม่ทันการก็คือตัวแดงตัวสุดท้ายมันจำเป็นต้องเป็นเรียลไทม์ไม่งั้นไม่ทันการเพราะสวิตช์มันปิดไปแล้วมันเปิดไปแล้วตอนนี้ไฟดับไปแล้วมันเฟลไปแล้วมันไม่ทันกลายเป็นว่าการบริหารข้อมูลโครงข่ายระบบไฟฟ้าเริ่มเข้าใจชัดเจนขึ้นว่ามันเป็นงานที่ใหญ่มากต้องมีอะไรที่เป็นเครื่องมือสำคัญซึ่งวันนี้ก็คือพระเอกของเราคือมาตรฐานสิทธิ์ Yes Jay next slide please Okay. So, as I've said before, the grid modeling problem is an integration problem. And just to summarize that integration problem, and I think recognize some of the same points that the previous presenter made. Grid modeling must integrate source data systems with consuming applications. So the sources of analytical modeling include activities like substation design, transmission line design, distribution feeder design, new project planning, load forecasting, smart customer or independent generator design, neighboring division or utility modeling, and so on. And these sources of each one of these sources produce parts of the necessary modeling. But in the middle, and I liked the model in the middle on the previous presenter's slides, in the middle, you have a function, a very important function that consolidates that information into analytical models and also checks the validity and is the single source of truth for analytical models. Obviously, they are not the single source of substation design, but there's the single source of truth for the way that the substation is represented in analysis. And then, of course, there's the final step where consumer functions are supplied with models, and these include all kinds of planning analysis, whether it's power flow, transient stability, short circuit, whatever, and the transmission control centers, distribution control centers, customer outage management, anything that needs a network model. So what we have is
the essence of integration. We have sources and consumers that are from different vendors that have to be united in a process. These processes span participants and have to support logic to coordinate the flow of information. It's a classic integration problem. โอเคครับเอ่อการบริหารในข้อมูลวงจรไฟฟ้าเนี่ยนะครับหรือกริดโมเดลเนี่ยมันก็คือการอินทิเกรชันนั่นเองการบูรณาการใช้ข้อมูลร่วมกันการใช้ข้อมูลในที่นี้มันก็มีสองฝ่ายก็คือคนที่สร้างข้อมูลกับคนที่เอาข้อมูลไปใช้ในภาพนี้ก็คือซอสแต่ว่างานในทุกที่แบบเราซึ่งอาจจะหมายถึงทั้ง PA ทั้ง MBA ทั้ง EGAT รวมทั้ง utility อื่นๆในโลกเนี่ยไม่ได้มีหน่วยเดียวมีหลายหน่วยอยู่ในองค์กรเช่นมีหน่วยหนึ่งออกแบบสถานีไฟฟ้าย่อยอีกหน่วยหนึ่งออกแบบ transmission line การดีไซน์ก็มีหน่วยหนึ่งจำเป็นต้องคาดเดาหรือพยากรณ์ load forecasting ระหว่างแผนโปรเจกต์ไหนที่จะต้องก่อสร้างใหม่เพราะว่าข้อมูลแหล่งข้อมูลที่เป็น source เนี่ยหลากหลายที่สำคัญเชื่อมโยงกับสีแดงด้านซ้ายเชื่อมโยงไอเทมแรกคือsource คือข้อมูลต้นทางกับผู้ใช้ข้อมูลเนี่ยใช้ซอฟต์แวร์กันใช่ไหมครับคงปัจจุบันไม่มีใครที่จะเอามือมาเขียนแล้วแต่อาจจะยังไม่มีอาจจะน้อยลงละ source และ consumer ใช้ซอฟต์แวร์ที่ต่างเป็นเรื่องกันทั้งสิ้นมันคือการบริหารการบูรณาการใช้ข้อมูลร่วมกันหรือ integration problem นั่นเองทางฝั่งผู้ใช้ข้อมูลก็เช่นกันวัตถุประสงค์ในการเอาข้อมูลไปใช้อาจจะพอได้ข้อมูลจากมาไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากใช้คุณเจก็พูดถึงสไลด์ที่อาจารย์ดร.ชยานอธิบายเมื่อกี้มันก็เริ่มมีความจำเป็นครับว่าข้อมูลที่เกี่ยวกับกริดทั้งในระดับการวางแผนในระดับการออกแบบทางวิศวกรรมทั้งในระดับการปฏิบัติการที่มีการเปลี่ยนไปทุกวันทุกวินาทีคงจะต้องมีการบูรณาการเอาข้อมูลมาคล้ายๆ consolidate ก็คือมารวมกันแล้วคนที่จะเอาไปใช้ก็ไม่ใช่ยกทั้งแผงไปใช้แต่มันต้องมีการบริหารจัดการที่ดีเพื่อจะหยิบฉวยเอาข้อมูลในรูปแบบที่ตัวเองต้องการเอาไปใช้เท่านั้นการบริหารข้อมูลเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแหละสีสไลด์นี้เป็นเรื่องไม่ง่ายแหละซึ่งต่อไปนี้จะบอกว่าอะไรคือคีย์สำคัญนะครับMr. J, yes, please, next slide. Okay. So, what's the best solution to this integration problem? Well, CIM is the best solution to this problem. There is 25 years of collaborative engineering from vendors, utilities, and consultants involved in the CIM engineering. Most major vendors and their applications now support CIM. New applications are increasingly adopting CIM engineering. This is especially those applications that are those vendors who are building applications that are addressing that model in the middle part where you're consolidating and what EPRI has been calling the grid model management. Those applications tend to be new and they tend to be based natively in CIM. The CIM information model is unique in that it has always tried to address the union of all requirements, whereas individual departmental products focused only on whatever the department was trying to accomplish.
So the um, the CIM information model is more comprehensive than anything that I am aware of is available in any single other product. And of course, CIM being a neutral standard, it isn't biased toward any one vendor or vendor set of products. The CIM methodology for data exchange standards also provides a consistent architecture for organizing grid data integration. And so the way that you go about in CIM defining a standard for data exchange is also a model for utilities to use to build their own exchanges, even when those exchanges are not have locally specific needs and are not strictly an international standard. And the final point I want to make about CIM overall is that it is an ongoing work. Now, some people have said, why, I'll use CIM when it's done. But that misses the point. The CIM is essentially a language for power systems, and as the industry moves forward, the CIM has to move forward. As IT technology moves forward, the CIM has to move forward. And what is really good about the CIM is the fact that there are still groups meeting every week, every day, having telephone conversations about what new things are needed in the group, what corrections need to be made to existing standards, what improvements need to be made, and that work continues all the time, and it results in releases every year to 2 years of improvements. I'm arguing this is a good thing. The fact that it's moving on. It's also something that has to be recognized when you implement your integration architecture. One of the biggest single failings I have observed in utility integration is that they have approached it as if the integration structure was fixed, and they made no preparation for evolving the structure. But an architecture that allows the system to evolve is going to be much more successful in the long run. Done. Thank you ผมชอบมากเลยสไลด์นี้โดยส่วนตัวนะครับก็คือมาพระเอกแล้วแหละที่หลายสไลด์จนถึงปัจจุบันบอกว่าการเชื่อมโยงมันไม่ง่ายมันเป็นปัญหาไม่ใช่ยากเฉพาะเรามันยากกันทั้งโลกคำตอบคือสิ่งครับสิ่งมาช่วยสิ่งที่เคยยากแก่ง่ายขึ้น25 ปีที่ผ่านมาจากความร่วมมือของเวนเดอร์ต่างๆเวนเดอร์ก็คือคนที่บริษัทที่ทำซอฟต์แวร์ให้พวกเราวิธีที่ต่างๆทั่วโลกใช้รวมทั้ง และอีกอย่างเช่นพวก ABB พวก Schneider เหล่านั้นความหมายคืออย่างนั้นนะครับคือเวนเดอร์ส่วนใหญ่ทั่วโลกรวมทั้งยูทิลิตี้ใหญ่ๆรวมทั้งคอนซัลท์ที่เป็นท็อปในโลกรวมทั้งคุณเชลด้วย25 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำงานมาจนกระทั่งจนถึงจุดที่ว่าครับเมเจอร์เวนเดอร์คือเมเจอร์หลักๆเวนเดอร์หลักๆในโลกเนี่ยเริ่มปล่อยซอฟต์แวร์ของเขาเองที่เป็นเวอร์ชันใหม่ที่ซัพพอร์ตซิมซึ่งแปลว่าข้อมูลที่เคยบันทึกอยู่ในซอฟต์แวร์ ABB Schneider หรือ S3 GIS เนี่ยซอฟต์แวร์ใหม่ๆนะครับ
เมื่อบันทึกลงไปแล้วมีคนคีย์ข้อมูลเข้าไปแล้วสามารถ export และไปใช้กับซอฟต์แวร์อื่นๆได้เลยปัจจุบันความเคลื่อนไหวอย่างนี้มีเยอะขึ้นบางท่านก็คงทราบอยู่แล้วเช่นสินค้าของบริษัทเอสรีทราบมาไม่นานนี้คือ GIS เนี่ยยุติการผลิตเป็นการซัพพอร์ตเวอร์ชันเก่าที่ไม่ซัพพอร์ตซิมแล้วก็ตั้งแต่ปี26หรือ24เนี่ยนะครับก็จะเริ่มเวอร์ชันใหม่อย่างนี้เป็นต้นก็ซอฟต์แวร์อื่นๆก็เช่นกันนะครับนอกจากนี้ซอฟต์แวร์อื่นๆที่เป็นซอฟต์แวร์ใหม่ก็ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้สามารถส่งและใช้ข้อมูลร่วมกับอื่นๆได้ข้างล่างครับแรกก็คือจะบอกว่าซิมปัจจุบันเป็นโซลูชันที่น่าจะดีที่สุดแล้วแล้วก็ไม่ใช่เราคนเดียวทั้งโลกทั้งผู้ผลิตซอฟต์แวร์ทั้งยูทิลิตี้อื่นเราไม่ใช่หน่วยทดลองตัวแรกในยุโรปในอเมริกาใช้กันเต็มที่พอสมควรแล้วข้อสุดท้ายครับจะสำคัญผมจะเรียกเฉพาะส่วนสำคัญนะครับซิมคงอยู่ครับทุกคนเดาออกว่ามีการพัฒนาสายส่งแบบใหม่บางเวนเดอร์เขายังโฆษณาสายส่งเราดีกว่าซึ่งถ้าทำไม่เหมือนเดิมก็เป็นไปได้นอกจากนี้โซลาร์เซลล์พวกอะไรที่เป็นเปลี่ยนจาก DC มาเป็น AC มาเป็น DC อินเวอร์เตอร์เข้ามายุ่งกับวงจรไฟฟ้ามากขึ้นให้เป็นต้องโมเดลหรือสร้างอุปกรณ์ใหม่ๆที่สามารถจะสะท้อนเพื่อช่วยในการวิเคราะห์ได้ถูกต้องมากขึ้นดังนั้นซิมยังคงเครื่องที่ยังคงเพิ่มอยู่เสมอเท่าที่ผมทราบเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วก่อนซิมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมีประมาณ700รายการที่กำหนดมาตรฐานไว้ง่ายๆก็คือมีสายส่งมีสวิตช์มีเบรกเกอร์มีทรานส์ฟอร์เมอร์ปัจจุบันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันอยู่ที่เวอร์ชัน17และเชื่อว่าในปีนี้เวอร์ชัน18ก็จะออกมาอยู่ที่ประมาณ 2,200 รายการซึ่งครอบคลุมนอกจากวงจรไฟฟ้าแล้วก็ยังมีข้อมูลอื่นๆอย่างเช่นERP ควบคุม SCADA ควบคุมOutage Management อื่นๆด้วย Yes Jay next slide please Okay. So the EPRI PEA CIM project is nearing completion. And in that project, the EPRI team has been working with PEA has reviewed the current state of the PEA grid management and made a couple of recommendations. First of all, the EPRI team believes that the PEA will benefit from adopting CIM as the canonical form of grid data exchange among analytical applications. Canonical just means the mutually agreed lingua franca. More importantly, I think, the EPRI team is recommending that PEA should establish a CIM-based grid model management function, that's the model in the middle, with responsibility for analytical model data. And I want to say a little bit about that function. And this is a point that is often not fully appreciated, but the mission for analytical data is to consolidate a single source of truth for modeling the electrical behavior of the grid, as opposed to the design of a grid facility. So obviously, when you design a substation or a transmission line, it must function in the grid. But there are lots of aspects of the design that don't influence the grid behavior.
it's the essential electrical properties of the facility designs when they're all put together that make a grid and make the grid serve its purpose. And so I want to emphasize the difference between the analytical modeling of the grid, the business function of preparing the analytical modeling for the grid versus the design of grid facilities. So those departments and people who are responsible for analytical data have to be able to understand the grid electric behavior. They need to be power system engineers, and the needs of they also need to understand the needs of the analytical applications using the data. So they need to understand how power flow works and how state estimator works and what those applications need in the way of modeling. The people and departments that are responsible for grid facilities and facility designs have an equally difficult, challenging task. They have to understand the requirements for supporting work and for documenting facility design so that when the next phase of some sort of change comes along, that facilities are well documented and engineers have good starting data. It's very difficult to combine these two objectives from the skills required or from the underlying data modeling. You could put them in the same department. You could even have one vendor that wanted to support both objectives. But if you looked under the hood, you would still find that there were some distinct differences between what is necessary to support the analytical data versus what is necessary to support facility design data. And from an information management point of view, it's important to appreciate that difference. Done. This is difficult, Jay. I would take a little bit time.ผมบอกเคลียร์ว่าแน่นอนคนที่เข้าใจภาษาอังกฤษอยู่แล้วขอโทษนะครับเอามะพร้าวมาขายสวนแต่ว่าเพื่อให้ทุกท่านแล้วก็ผมก็จะได้สอบผ่านความเข้าใจอันนี้เป็นสไลด์น่าจะก่อนสุดท้ายแล้วครับบังเอิญเจมีโอกาสที่เราได้มีโอกาสทำงานร่วมกับเจมาหลายปีทีเดียวจนกระทั่งงานปัจจุบันก็ได้มีโอกาสทำงานกับ PA ก็มีความเข้าใจสถานะแล้วก็นโยบายอนาคตที่ PA มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปก็คือปัจจุบัน Every Team ก็คือเจก็อยู่ในทีมของ Every ด้วย Every คือสถาบันวิจัยทางไฟฟ้าของสหรัฐอเมริกาซึ่งน่าจะเป็นสถาบันวิจัยทางไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกก็มาศึกษา PA แล้วก็มีแนวโน้มว่าก็จะมีการเอาซิมเป็น canonical form ก็คือเป็นมาตรฐานกลางเป็นภาษากลางที่จะรวบรวมเอาข้อมูลเกี่ยวกับ grid model จากหน่วยต่างๆทั้งหน่วยวางแผนหน่วยออกแบบหน่วยปฏิบัติการและหน่วยอื่นๆที่จะใช้ข้อมูลร่วมกันได้นะครับฉะนั้นสีแดงข้ามไปที่ตัวสีแดงครับจริงๆมันเป็นเรื่องยากเพราะเหตุว่าถ้าจะแยกง่ายๆก็คือคนที่ต้องการใช้ข้อมูลเนี่ยง่ายๆก็คือว่าคนที่เป็นวิศวกรไฟฟ้ากับที่ไม่ใช่ตัวอย่างเช่นถ้าเป็นวิศวกรไฟฟ้าการวิเคราะห์เชิงไฟฟ้าเนี่ยจะคิดเป็นท่อนๆนึงไม่ได้มันต้องเห็นทั้งวงจรตั้งแต่ต้นยันจบตั้งแต่เจเนเรเตอร์ยันไปถึงโหลดคนที่อาจจะมีหน่วยที่มีหน้าที่รับผิดชอบตัวอย่างเช่นมีหน้าที่ออกแบบสถานีไฟฟ้าอย่างเงี้ย
จุดไหนจะตั้ง transformer power transformer จุดไหนจะต้องออกแบบเบรกเกอร์บัสบาร์ทั้งไฮโวลต์และมีเดียมโวลต์บางทีสามารถออกแบบได้โดยไม่จำเป็นจะต้องรู้วงจรทั้งประเทศด้วยซ้ำนั้นในแต่ละงานมีความจำเป็นมีความต้องการในงานต่างกัน ถ้าจะแบ่งเป็น2แบบก็คือส่วนที่ต้องการเป็นต้องใช้ข้อมูลในเชิงวิเคราะห์วงจรไฟฟ้าเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ว่าtransformer มันอยู่ตรงแหล่งไหน x y หมายถึงพิกัดทางภูมิศาสตร์อาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่อาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ว่าหล่อเย็นด้วยน้ำมันหรือแบบอื่นแต่ว่าคนที่มีหน้าที่ออกแบบเพื่อจะไปจัดจ้างจัดซื้อก่อสร้างจำเป็นต้องรู้ข้อมูลพวกนั้นการจะทำให้ความต้องการใช้ข้อมูลของที่ยกตัวอย่างสองฝ่ายนะครับให้คุยกันได้ก็เป็นเรื่องยากครับเพราะงานเขาไม่เหมือนกันพี่เจพูดติดตลกว่าเอา2ฝ่ายนี้มารวมเป็นฝ่ายเดียวกันอาจจะดีแต่มันทำไม่ได้เพราะงานมันใหญ่งานมันเยอะดังนั้นchallenge หรือความยากก็คงอยู่ที่ทำยังไงจะ consolidate หรือรวบรวมข้อมูลในส่วนที่เป็น analytical หรือข้อมูลที่เป็นวงจรไฟฟ้าได้ครบถ้วนสมบูรณ์ต้องจัดการอันนี้ก็เป็นไม่ง่ายสำหรับทุกหน่วยงานครับถึงแม้PA มีพวกเราทำงานด้วยกันมาระดับหนึ่งก็ยังไม่ง่ายครับยังมี challenge มีสิ่งที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคอีกมากมาย Yes Jay next slide please Okay. So that was about PEA, and the EPRI project was PEA. But what about Thailand as a whole? The grid is not limited to PEA, certainly. It is not even limited to Thailand. Each analysis requires data representing all parts of the grid that are significant to that analysis, regardless of who owns what that part of the grid. So if PEA is running some analysis and part of EGAT needs to be represented, it needs to be represented. You can't just ignore it. And if EGAT is running some study and it needs to have a model of something that's going on in Cambodia, well, you need some models of Cambodia. As time goes on, it will be more and more important for each entity in Thailand that is responsible for part of the grid to share modeling information with other utilities in the grid. I think, you know, so far, you have been able to work mostly with minimal sharing. But what I'm saying here is that probably will get more and more difficult as time goes forward. So I think it's an important aspect of CIM that it includes a formal method for integrating multiple responsible parties into a data sharing framework for grid data. Now, in the EPRI project at PEA, EPRI is recommending that that part of adopting CIM is adopting this formal method. It's called a framework, a data sharing framework. But it may only be limited to PEA applications initially. However, I would recommend a broader view be taken, and that as soon as it's practical, the various entities in Thailand begin to talk about how to make use of one of a Thailand framework, and
CIM as a means of exchanging modeling between entities. And I just want to mention that Europe has adopted this feature of CIM, this framework feature, to organize cooperative modeling among its many TSOs and DSOs. Europe has something on the order of 45 transmission system owners, and I don't know how many DSOs, many more. And this is a very publicly available standard called CGNEN that's based on CIM. Now, in North America, there are also similar efforts. For example, in Texas and California, most of the reliability authorities, but they aren't quite as rigorously documented and adopted as the European ones. So Thailand doesn't need to adopt the approach that Europe made. In fact, I would say that Europe did not do it perfectly. And there are probably improvements that can be made. But they are a good example of an effort that is going forward with a CIM-based sharing framework and making it work. And I think Thailand and perhaps Southeast Asia should consider moving in this kind of modeling direction. I think you have time to consider it and organize it, but it would be good to start soon. Maybe this conference is. I would like to think it is. Done. Thank you, Jay. ภาพนี้เป็นอีกภาพหนึ่งที่โดยส่วนตัวผมชอบมากครับการบริหารกริดโมเดลปัจจุบันเนี่ยบังเอิญพวกเรามีโอกาสใกล้ชิดทำงานร่วมกับ PA มาระยะหนึ่งก็มีคำแนะนำให้กับ PA ว่าควรจะมีเฟรมเวิร์กในที่นี้ก็คือเอาซิมเป็นภาษากลางในการที่จะแลกเปลี่ยนมูลการหรือ consolidate คือจับข้อมูลวงจรไฟฟ้าเนี่ยมารวมอยู่ที่เดียวควรจะมีเฟรมเวิร์กเพื่อกันนั้นแต่ว่าครับมันก็จำกัดอยู่แค่ตอนแนวคิดตอนนี้มันไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้นเอาก็จริงๆความเชื่อมโยงของเราว่าผู้ผลิตก็คือ e-cat กับบางส่วนพวกกันจะมีจุดเชื่อมโยงกับ MEA อยู่ด้วยก็ไม่จำเป็นที่ต้องจะจำกัดอยู่แค่ PA มากไปกว่านั้นประเทศไทยเป็นประเทศที่บอร์เดอร์ติดกับหลายประเทศเมื่อกี้เขายกตัวอย่างแคมโบเดียกัมพูชาติดกับเราลาวเท่าที่ผมเข้าใจก็มีการซื้อขายไฟฟ้าระหว่างกันอยู่มาเลเซียก็อยู่ติดกับเราอันนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องกำหนดเฉพาะประเทศไทยดังนั้นก็มีคำแนะนำว่าก็น่าจะเป็นไทมิ่งที่ดีที่เราจะมีกันจุดเริ่มต้นคือมันไม่ง่ายและเราก็ไม่ใช่เป็นผู้เริ่มนำคนแรกในโลกบอกว่า20 ปีที่แล้วยุโรปก็เริ่มทำมาแล้วก็ประสบความสำเร็จเมื่อกี้เขาใช้คำว่า45เฉพาะTSO ก็คือผู้ให้บริการส่งกำลังไฟฟ้า transmission system นั้นก็เริ่มไป45แห่งถ้านับรวมถึงหน่วยงานจำหน่ายระบบไฟฟ้าของสหภาพยุโรปที่นับไม่ถ้วนใช้เวลากว่า10 กว่าปีในการที่จะเอาสิ่งมาเป็นเหมือนกับเป็นเฟรมเวิร์กเป็นมาตรฐานภาษากลางในการที่จะแชร์ข้อมูลร่วมกันเขาทำสำเร็จมาแล้วจริงๆก็มีหัวเราะที่ว่าบางส่วนเขาก็ยังจำเป็นจะต้องพัฒนาก็ไม่ได้ทำเพอร์เฟกต์ทีเดียวดังนั้นการใช้ซิมก็จะเป็น
เฟรมเวิร์กหรือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะสร้างเฟรมเวิร์กของประเทศเรานอกจากภายใน PEA เอง MEA เอง EGAT เองอาจจะไปถึงประเทศอื่นๆไม่จำเป็นจะต้องไปล่อเขาหมายความว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนเป๊ะกับที่ยุโรปเพื่ออเมริกาทำเพื่ออเมริกาเองแต่ละสเตทเขาก็มีกติกาที่ไม่เหมือนกันซึ่งแต่ละอันก็ถูกที่สุดก็คือเอาซิมเป็นมาตรฐานกลางนอกจากนี้ก็ไทยไม่ก็อาจจะไปถึงเซาท์อีสต์เอเชียก็มีความเป็นไปได้สูงนะก็เป็นคำแนะนำแบบนั้นแล้วก็แนะนำนิดนึงครับคุณเจปัจจุบันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเจถ้าเป็นการสัมมนาที่เห็นหน้าเห็นตากันผมก็อยากจะขอให้ทุกท่านมือขอบคุณคุณเจหน่อยแต่เราออนไลน์ก็ทำอย่างนั้นได้ยากแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้คุณเจให้ความกรุณามากๆในการบรรยายให้เราจริงๆเดี๋ยวจะเป็นสไลด์สุดท้ายตอนนี้เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่มนะครับของคุณเจปกติท่านไม่พูดไม่พูดอะไรนะที่เชิงแบบนี้นะเขาจะพูดเรื่องยากๆวันนี้พูดเรื่องง่ายๆเพื่อให้ผมบอกท่านเองบอกว่าผมอยากให้ท่านโปรโมทซิมและเอาตัวอย่างของประเทศต่างๆเพื่อคอนวินส์หลายๆหน่วยงานวันนี้ที่เห็นก็มาจากทั้ง3การไฟฟ้ามาจากทั้งบริษัทเวนเดอร์เห็นจำนวนมากทีเดียวนอกจากนี้ก็มีมหาลัยต่างๆความตั้งใจของพวกเราตามที่ตั้งชื่อฟอรัมครับ CIM Study Forum ส่วนหนึ่งก็คืออยากมีเวทีสำหรับแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ถ้ามีโอกาสผมก็จะเชิญผู้ที่มีความรู้มากๆอย่างเช่นคุณเจเนี่ยมาเล่าให้เราฟังเล่าอย่างนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพูดสไลด์สุดท้ายแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะมีพรีเซนเตอร์จาก PA แล้วก็อาจารย์ชยันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คุณเจสามารถพักผ่อนได้พอท่านพรีเซนต์เสร็จจะหยุดเป็นเซสชั่นสำหรับคำถามคุณเจผมไม่แน่ใจว่ามีคำถามเยอะแค่ไหนแต่ว่าผมอยากนะครับที่ให้ท่านใช้โอกาสนี้คำถามกันนะครับในสไลด์นี้ผมแปลไว้ประมาณนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวให้คุณเชียร์ปิดในสไลด์ต่อไป Jay, in fact, I explain the slide and then I give explanation about this session. If you finish, I will give them, the audience, the opportunity to ask the questions to allow you to leave the seminar because it is very late for you in America. We thanks you very much for this presentation. So please go to the next slide, please. This is the last slide. So CIM is not the easiest way to do anything. It's the easiest way to do everything. Very simple. So yes, we could move to questions. Okay. โอเคครับในระหว่างที่คุณเจอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ครับคุณเจเนื่องจากส่วนใหญ่จากนี้ไปแล้วเป็นภาษาไทยแล้วคุณเจก็อยู่ในเวลาที่ดึกพอสมควรก็อยากจะเข้าเซสชั่นคำถามครับถ้ามีจะเปิดไมค์ถามมาตรงๆก็ได้หรือจะแชทมาเป็นภาษาไทยก็ได้ก็หรือจะพูดภาษาอังกฤษถามออกมาเลยก็ได้ครับสไลด์สุดท้ายนี้เป็นสไลด์ที่จริงๆเมื่อเจอคุณเจอเมื่อ12 ปีที่แล้วครับบังเอิญผมไปพรีเซนต์เปเปอร์ร่วมกับผู้หญิงที่ประเทศสโลวาเนียคุณเจเป็นสปีกเกอร์คนหนึ่งนะวันนั้นเราก็ประทับใจสิ่งที่คุณเจได้พูดในปีนั้นน่าจะเป็น keynote speaker นะตอนนั้นเสร็จแล้วที่คำเนี้ยพูดเมื่อ10 ปีที่แล้วผมก็บอกว่าผมอยากให้คุณเจพูดคำนี้อีกทีเห็นแกมาใส่สไลด์สุดท้ายประมาณว่าครับการใช้ซิมไม่ใช่ทางที่ง่ายที่สุดหรอกแต่ว่าแต่ทำทุกอย่างให้เวิร์กเนี่ยซิมจะเป็นทางที่ง่ายที่สุด
ตอนนั้นก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่นับวัน10 ปีผ่านไปมันค่อนข้างเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆก็คือว่าไม่รู้สึกก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเราก็เชื่อมโยงกันได้ซอฟต์แวร์สกาดาโอเอ็มเอสก็เชื่อมกันได้ GIS กับสกาดาก็เชื่อมกันได้ไม่เห็นเป็นไรก็ทำกันมาได้ใช้ซิมเรื่องมันเยอะขึ้นครับหรือไงมันไม่ใช่ทางที่ง่ายที่สุดแต่ถ้าจะทำทุกทั้งองค์กรให้เวิร์กการเอาซิมมาเป็นภาษากลางจะเป็นทางที่ง่ายที่สุดโอเคงั้นสไลด์ประมาณนี้เชิญครับถ้ามีคำถามครับมีคอมเมนต์มาว่าเสียงคุณเจฟังอาจจะไม่ชัดเจนในฐานะคณะผู้จัดครับรับผิดชอบไปเป็นผู้เดียวอนาคตตั้งใจว่าถ้ามีเนื้อหาเพียงพอก็จะจัดสักปีละครั้งหรือปีละ2 ครั้งนะครับแต่ถ้าไม่มีเนื้อหาเพียงพอหรือไม่รู้จะคุยอะไรเนี่ยก็จะอาจจะเอาประสบการณ์ของต่างประเทศมาเล่าให้ฟังตั้งใจเป็นอย่างนั้นครับสิ่งที่อยากทำก็คือว่าอยากให้มีเวทีสำหรับคนที่เกี่ยวข้องได้มาพูดคุยและเปิดประสบการณ์มีคำเองขอบคุณครับจัดปีละครั้งชอบครับดีครับขอบคุณครับถ้าไม่มีคำถามเดี๋ยวผมถามเองนะครับนะครับระหว่างนี้อยากจะกระตุ้นให้เกิดคำถามJay Yes. I sense from the meeting is the question from myself about your experience with NSOE or in Europe. I just think there are a lot of countries, there are a lot of utilities. Have you explained that if you count the TSO, it's maybe 45 of them. If you include DSO, a lot more. I think not just integration